Sir, may I dip my discordant extremities into your tobaccalistic receiver and extract some pulverized atoms of tobacco? When put in the nose can cause some irritating effects. Now, en aye leb mono me Gulu Town. So that time, Banya Angelo put us to our knees. And by the time Okello Walter had gone to Layibi College, we were in a dilemma. Do we remain in the village or also go to secondary? Wakwano kwan me apoya gang kany. Wi obur wano en ot bati pa lapwony nongo tye ka ca ma nongo pud LRA pud pe guputo wiye. En ci odiko nongo atye ki laput i otogona apenyo ni ngo ma tye ka timme ma naka lawor nongo pud itye ka kwana wai acako lawor. So an akwano transnight until watimo peny me P7. Oweko walubo kor Walter Layibi wakato ki distinction acel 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 weng. Aggregate 4 ki okoco ngako kene ma ki wai wan nen calo watyeto kato piny atyeta ki kany. Ento obedo the spirit of the foundation of education. Oweko ma wacito i Layibi College, wacito warwatte ki dano mapat pat. And Walter remembers many of them. Well, Walter was the first to welcome me to Layibi. Ni kany kilwongi ni Omuja. Omuja te loko ni in lakla acel. Odina weng kikwanyo oko, gina weng kikwanyo ni kibimiyi amiya. Ento kit wan ocako kwo me ca me, me kwan eno. Oweko an apwoyo tutwal my father Gabriel Peter for the emphasis on education he put on us as children. And many of the children he taught all over Minakulu, Awo, Wea, Chwero, and in Chwero, he was the first teacher to welcome Father Scalabrini John from Awach Parish. Because my mother was one of the best cook. My mother prepared malakwang ki layata ki ki papai ma ki kibiyo iye limun. Father John tasted that thing. From that day, Father John died camo ngo? Malakwang. So the seeds he planted in us is alive. Is alive. En owaco ni tye jami aryo keken i wi lobo ma Lubanga mini. Ka omiyi miyo, then you are gone. Ka omiyi ryeko, then you are lucky. But sometimes ka omiyi miyo, myero imed ki, ki ngec wek iyubbe idok dano adana. Mo lok ma en oloko. So an awaci an dong atye ka kwene i kin eni, en owaco ni no, in itye i kin luryeko, in itye ki ryeko ma anywalli, komi gum. Pien wan ocako P1 i Mina kulu kuca, wayeco ki langi kuca, wan namba wan namba wan wan Lucoli, Lucoli dok okany nining? Wacito awo waketo kumeno, P5 atye ka goyone, nyako moni ma nyinge Acwiny-ni pud wiya po, okok cito wa gang awone ni an aloye ko throughout the year i P5. Ni an aloko leb muno ma pe dano niang i ot kwan. That is how we grew up. Kiwilo radio ma kilwongo ni Philips. Kiwaco ni this Philips radio ibibedo ka winyo leb muno keken aye. You must listen to BBC and explain i nge news ngo ma ka tye ka timme i wi lobo. That was my first assignment in P5. I said, ah! Ci dong bedo gang kany tek kite ni. That is how we grew up. That is how we grew up. Bedo i nget lapwony odwaro nongo tek tek mo ka pe ilubo kit ma en mito kwede nongo idek nenone ma pe larre. But we didn't know that was the right path. That was the right path. Oweko it is very important ni the foundation of education in northern Uganda in Acholi must be revitalized, must be done everything to get it back to where it was because it is not where it is. And that is why when we talk about reconstruction of northern Uganda, it's not physical reconstruction. Sometimes it is about rehabilitating the mind. Changing the lifetime, life. In ineno kombeddi dano tye ka timo jami mapat pat the way it is an outcome of jami mubedo maraco tung kumalo me Uganda. So ca okene pe romo kok iye. It is a problem ma myero wan macalo leaders wacako neno kit ma gidok kwede iye. So oweko an gire aye ayom ni an atye lapwony oywe but one thing he has left as a challenge to us is his dedication to education should not die in vain. We should be in position to re-energize his dedication because tyene mupoto ki kwica i aboka-ni nua ka pwony ka ocye ki i wi pem ma nongo kato ki keny ci opoto and that is how he got that problem naka dong omedde cito kwede but all his wishes was that let our children, let our children's children have education that has value. Gin ma myero wan ocung iye wunu en-nu. Ci an apwoyo wun lurema mapol mubino, wun politicians level mapat pat ma wubino, an apwoyo tutwal. Dok adok bot lutino co. An iya yom me nenowu. Pien i tema jo, it is the fountain of education in northern Uganda. Fountain of education. Cer ni eni was the hills of education. Ma ka poem no tye kiromo wa recite. Lapwony Abe. Who doesn't know Lapwony Abe? Ki cer ni. Lapwony Celestino Lanek. Le munogi were first class. Ka guloko le muno nongo myero igwokke ki gin ma gilwongo ni grammar. Lapwony Odora, lapwony Dwok Atua ma won-ni eni, Layibi College. Dwok Atua i Layibi College ka in idonyo iwaco ni so have you come to be serious or you are just wasting time here? So iwinyo leb munu ka in ia ki i caro iwaci eh gin ikwanne ko. Walter knows because opwonyo Walter. So lupwonye in this belt we should celebrate them because guketiwa foundation ma omyero wan weng kombeddi wadok wunu iye macalo tema jo clan that is the agenda that must be pursued nothing else. We should create an endowment fund that offers scholarships, that offers skills, that offers many things that can help our children in this belt to get to world-class education. And then Professor Maria there from United States. Iya yom meneni, Prof. Gik ma rwatte kwede to 2018. Let's do this. Mzee madit Okech. Executives me tema jo. Let the challenge be education. Let the challenge not be personality. Let us not be emotional. Let us be value driven. And that should be the agenda of leadership. Ka watimo ni enoni, ayela mo pe. We shall celebrate life every day, and life will be Christmas every day. And that is what I leave to you as Temajo clan. My friends who have come, that I've worked with, this is our home. A home where we started the journey for life. A home that we are coming back to get it back to where it was in those past glories. Here we had over 300 herds of cattle walking in this corridor. 250 goats at the roadside. Jo mano woto kanyo bac goyo dyegi jwi kany mukene kikwanyo kiringo kilwongo ni geng kicito kitalo ki kama bor nongo kinongo i teng gudi kenyo. This was the belt. Obaro and the minister. We have a very unique wild yam in this belt. It is so unique that it must be investigated. If you eat, there's a belief that when you eat these wild yams, it generates intelligence. It generates intelligence. And that explains to you the movement of women who came from all over to marry in Temajo clan. It is true. An nongo aye obato ki wiya ki testing an me cito ni aye obato ka acito i cuk Gulu. En dano loko pi gine ni gin gitye i aware. Wan ocako te aware Gulu. Wan oye obato ka eni me cito i Gulu kwica wa o ca 12 me odiko ma ceng tuc eni poo aduku obato nongo kiwilo kityeko i duka aduka. It is so tasty, so tasty, but the challenge ma dong watye kwede, lutino watye ka tongo bunga gityeko. And that is the next agenda pa Tema Jo. Lok me tongo yen enen ma dong gitye ka tyeko wek obar pe dong odong eni is going to finish us here. Ma won kom mo moro, in kong myero imo wa iye ko. Pien lok pa yen ka eni dong nen calo wa police post bene dong kong wa ijengo kong i kin piny kany. We need the future of this community. So an iya yom, I am so excited because there are many things to say, but I cannot summarize them. I only appreciate friends who have come here physically. You have all told me you'll come. You have come. Thank you. Pwoyo binowu. Luwer ma wuwero kit ma wora naka yam wuwero-ni, pien ka nongo en oterowu i gin ma kilwongo ni ma kituro atura-ni, wero kilwongo ni ngo? Sightseeing. Wuo ki rino ci kicako meno wa gin, ci nongo ka pe ingeyo wer pe icako. Apwoyo werwu. Jo ma an atiyo kwedgi, those I've worked with who are here, I think they are there. May you stand up. I've worked with the Makerere University School of Law, Refugee Law Project. I saw Nono Francis, the group, they have gone. And those I've worked with in Parliament. That's Honorable Algon Cyrus. He's the one I left my chair to as the chairman of Greater North Parliamentary Forum. Thank you for coming all the way from Kumi. Olanya Gilbert. Ka nyie mukene onongo gilwongo ni Balani must go. Ci but inge obedo i nget general. Pe dong iyilo lokke. Jo man giwaco ni ka giwaco Balani must go, he said, but not their women, but not their cattle. Awe, eh. And who else? Where is, yes, Oscar is there. We worked with Oscar in parliament. Oscar pwoyo bino, pwoyo adada. Mego lapwony mupwonya Layibi College. Apwoyo bino. En opwonya biology i Layibi College. Apwoyo bino. Honorable Aol Christine Jacqueline Aol from Nebi. Ento Budugu ka cung i Pakwach District. Kombeddi tye ka timo masters ne tye dong ka lulune alula i Uganda Martyrs University. Wapwoyo bino. Adong Lily. Wapwoyo bino. Man neighbor en i Nwoya ka eni. Nyako kin gang. Wapwoyo bino. Can tye ka en bene myero kinyute gin a kinyuti. Wapwoyo, wapwoyo can, wapwoyo. And then my friends from the Democratic Party. My friends from the Democratic Party, where are you? Ingeyo an abedo president me Uganda Young Democrat. Kare ca onongo wagwenye wan ni general gi. Yes. These are my friends from the Democratic Party. I have the vice president of Eastern Uganda is there. Then I have the organizing secretary of the Democratic Party, that is Abbott Rutagwera. I have a bold simple man, any lawyer, actually sub-region in the neck. Barbara is in the neck representing the youth secretary. And then anga mukene gine, Francis representing disability in the youth, in the neck. Ongori is here, is the deputy publicity secretary of the executive NEC organizer. Is Kiria Ismail is there, is in protocol. Gitye kunnu. Wan ojolo lutela madwong i Uganda. Eni, who is party ka neno, that is Honorable Pamela. Pamela ocung yo moro tyen aryo. Tyen aryo eh? Pe gine. Bed mot. Bed mere mot, bed mere ka keto engine mere mot. Pe iluwo gin mo. Yes. Yes. So, I think any dano ma aneno gino ma lurema ma gubino. Yeah, mukene they will be introduced. Of course, I'm here introducing my family. You come here. Then acito abedo piny. This is my wife. Walwongo ni Oeje. Esther Chepkap from Kitale, Kenya. En wan onongo ni dong kit wan odwaro jubi koc kany pak cok waringo wadok tung kica kaca. Wagamo ki kunu. Thank you. Man gilwongo ni Belinda Lake. Belinda Lake en ikayewa. An gira agalle ki nywal pien pol ca weng nongo wan atye i buk keken. Apo dong lacen nongo dano onywal nywal mo. So ni eni ni en aye Belinda Lake en tye i senior 4 i Namagunga SS ma en tye i kin jo ma gilwogi ni top 5 for the best performers of the next examination. Eni ni kilwongo ni Zanda Odora Rubanga kene. En aye dong lapwonnye. En aye dong tye ka tingone. En komedo tyeko P7 ne oko i Kampala Quality Primary School. First choice oketo St. Mary's Kisubi. Ci openyo ni man ni wani no I'm just going to go I will get aggregate 4. Owaco kumeno awe aye lapeny ni awe nyo gwok wacak wabak dogwa ba ni pe wan wucito acita. So en is going to senior one Kisubi. Then this is Joshua. Wun wungeyo jo ma gilwongogi ni Joshua ni kitgi tye. Joshua Kimara en aye kombeddi odonyo i P7 in the same school where Xander has left. En aye dong pud dong walwongo ni acting last born. En aye dong en. Yes. So wan wapwoyo wun tutwal. You may go back. So let me end here. I thank you all for coming to give this dedication to my father. Okay. So, yeah. In the memory and legacy of Lapwony, ma oneno tye ka wot ka alego ocung manok. Mr. Dodge has a special attachment to this family, but currently is in Gulu University, based in Moroto. But gubino kacel gin ki Vice Chancellor me Gulu University. Wek kong wun wunene wa man wunene kong. Wek ka koni loko wun wunge en anga. Enoni gilwongo ni Professor Openy Juru George Lada. Ma a ki i botwa i alero ka wacito ka dwar warwatte i gine kalang peya ke. Mister Odoc gupwonyo gin ki babana. Odoc opwonya at the primary level then ocito opwonya Layibi College. En. Ka wun wuloko i lok kom history teachers ko wutem kong yenyo kong lupwonye history mukene pud tye. Pwonywa mo wakato maber mada kun kare me mony ento wakato wapwonyo lapwony. Pwoyo. So gin ocwalo their condolence message kany ma koni kikwano iwa yom adada for Gulu University. Condolence messages mukene tye ma dong kicwalo kenyo kibimedde koni ki wacone. Ento pi kombeddi ni I think I'll stop here. The only thing I appreciate of all of you is that unity in diversity is very very essential for our growth, for our transformation. When an NRM sits with a DP and sits with an FDC and sits with any other person, that is the way to go. Lakit tim moni ma dong ka dong ni wan keken mo kany ma dong ka ngat mo oo dong ni kideg be wa lwongo wa nyini. Please, here is a home of tolerance. Wan watye kany ma wabedo calo ogali kany gwa pe walworo gin mo wajolo ngati mo keken we are in diversity. Gang eni obedo gang pa DP madongo ma dong pe lare. But bene obedo gang pa UPC madongo adada i iye kany. But dyel alobo gi nongo gitye tung. Ko anga gitye ki tung kuc. So this is a very tolerant home, we accept diversity and Mister Minister we thank you for coming to send off my father on behalf of government. I'm very happy. So please, I greet you all in the name of Jesus Christ. Rubanga ber kare ducu, kit kite dong en nu. Whatsoever you do to the least of my brothers, that you do unto me.